Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъыбэ хэгъуэгум и зэхущытыкӏэхэр гъэбыдэн. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщапщытэжащ хъыбарыбэ ӏэмалхэм я зэпеуэныгъэм кърикӏуахэр. Дуней псом щыпсэу адыгэ тхакӏуэхэм я зэхэт лэжьыгъэ. Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием къыдигъэкӏащ псалъалъэм и ещанэ томыр. Илъэсыщӏэм узэрыпежьэщ зэрепхьэкӏыр. Хьэбэз дэт лицейм гъэщӏэгъуэну ирегъэкӏуэкӏ и илъэсыщӏэ пежьэ махуэхэр. Республикэ къалащхьэм щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ зэхущытыкӏэхэмрэ печатымрэкӏэ и министерствэм къызэригъэпэща журналист зэпеуэм текӏуахэр здагъэфӏэж махуэщӏ зэхыхьэр. Хабзэ хъуауэ илъэс къэс ирагъэкӏуэкӏ зэныкъуэкъуныгъэм мы гъэм псом хуэмыдэу къэухь ин иӏэ хъуащ. Журналист лэжьыгъэхэр щӏэзыплъыкӏ комиссэм зэхигъэкӏащ лъэпкъ зэхущытыкӏэхэм ехьэлӏа ӏэдакъэщӏэкӏ бжыгъэ. Абы хиубыдащ телерадионэтынхэр, газет тхыгъэхэр, нэгъуэщӏхэр. Черкесск дэт филармонием и хэщӏапӏэм щекӏуэкӏа гъэфӏэж зэхыхьэм япэщӏыкӏэ текӏуахэм я видеотеплъэгъуэ кӏэщӏ цӏыкӏухэм къыщыжаӏащ я лэжьыгъэр зыхуэунэтӏар, абы и мыхьэнэ нэхъыщхьэу щытыр. Иужькӏэ къызэхуэсахэм фӏэхъус псалъэкӏэ захуигъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ ӏуэхухэмрэ печатымрэкӏэ и министр Есеней Мурат. Абы къыжиӏащ мыпхуэдэ зэпеуэхэм хъыбарыбэ ӏэмалхэм я журналистхэм я ӏэзагъэр къызэрыщӏигъэщыр икӏи текӏуахэм дипломхэмрэ ахъшэ фӏыщӏапщӏэхэмрэ яритащ. Мы зэпеуэм зи пхъэ къикӏахэм ящыщщ ди дэлэжьэгъу Ещэр Муминат. Абы и Дэ адыгэм ди хабзэр аращ зи фӏэщыгъэцӏэ теленэтыным къыщигъэлъэгъуащ Хьэгъундыкъуей щыщ лъэпкъыбэ унагъуэм я псэукӏэр. Телевидение щыхъукӏэ, нэхъ лэжьыгъэ цӏыкӏуми, проектышхуэми, абы емыхьэлӏауэ мыбы цӏыху бжыгъэ елэжьыр. Мыр сэ си текӏуэныгъэ, сэ зым си фӏыщӏэ жысӏэмэ тэрэз хъунукъым. Мыбы гупу делэжьа, си гъусэу мы программэм елэжьахэм псоми фӏыщӏэ яхуэфащэ. Программэм и режиссерыр Сидакъ Иринэщ, операторхэр тӏу мэхъу, ар Бердийхэ Расулрэ Мыкъуэхэ Ренатрэ. Расул нобэкӏэ къыддэлэжьэжкъым, ауэ и фӏыщӏэр Хэзгъэкӏуэдэну сыхуейтэкъым, абы и лэжьыгъэшхуэ хилъхьауэ щытщ. Адэкӏэ сытым тепсэлъыхь жыпӏэмэ, адыгэм ди хабзэр аращ жэуэ, езыр мы рубрикэхэр, мы нэтынхэр дэ нобэ къэдгупсысауэ е нобэ зэпеуэныгъэ ящӏри, абы ехьэлӏауэ делэжьа жэуэ щыткъым. Мыр ди нэхъыжьхэм, ди пэ итахэм къытхуагъэнауэ сыт щыгъуи дэ темэхэм, рубрикэхэм долэжь. Лъапсэмрэ къуэпсымрэ жыпӏэми, адыгэм ди хабзэр аращ жыпӏэми. Но абы къыщытӏэтар лъэпкъыбэу зэхэт Пафӏэхэ я унагъуэм теухуауэ нэтыныр едгъэкӏуэкӏа. Уахэплъэну хъуэпсэгъуэу, абы адыгэ хабзэхэри, осетин хабзэхэри, урыс хабзэхэри зэхэпщауэ, екӏуу зэхэхуэнауэ унагъуэм зэрызэрахьэмрэ, абы къыдэкӏуэу къатӏэщӏыжыр я адэжьхэм зэрахьа хабзэ псори, адыгэ жыг хадэхэр жыпӏэми. Куэд дыдэ, куэд дыдэ ди шхыныгъуэхэм, адыгэ шхыныгъуэхэмрэ осетин шхыныгъуэхэмрэ зэдаупщэфӏу. Мис апхуэдэу гуапэу зэхэт унагъуэр нэгъуэщӏхэм едгъэлъэгъуауэ ара. Кавказым ущыпсэумэ, лъэпкъыбэу зэхэтхэм я хабзэхэм, я бзыпхъэхэм уасэ хуумыщӏыну, журналисту улажьэу а ныбжьэгъугъэр къыбгурымыӏуэну апхуэдэу щыткъым. Хэти хуэдэу сэри си лъэпкъыр си псэм щыщ ӏыхьэу собж, ауэ абы къикӏкъым абы срикъеин хуейуэ. Уеблэмэ, нэхъ кууэ ди тхыдэр къэттӏэщӏыжу, ди хабзэхэм дытелэжьыхьу, ар нэгъуэщӏхэм зэрабгъуэдэтлъхьэн ӏэмал щхьэпэхэр къэтлъыхъуэну ара дэ ди къалэнри, журналистикэм я къалэныр игъэзащӏэу сэ собж. Ди телерадиокомпанием и лэжьакӏуэхэм ящыщ нэгъуей редакцэм и корреспондент Бэтэхъуей Алимэти и радионэтыныр нэхъыфӏу къалъытащ. Журналистикэм хэт ди лъэпкъэгъу ӏэщӏагъэлӏ зэчиифӏэ зыбжанэми пашагъэ къыщахьащ республикэ зэныкъуэкъуныгъэм. Штатым хэмыт корреспондентхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм щыщу Бемырзэ Зураб и лэжьыгъэми уасэшхуэ хуащӏащ. Черкес хэкум и журналистхэр лъэпкъ зэхущытыкӏэхэм, зэрыӏыгъыныгъэм хуэгъэза темэм Сыт щыгъуи тотхыхь икӏи гъэ къэс хэтщ зэпеуэхэм, енуи текӏуэныгъэхэр зыӏэрегъэхьэ. Адыгэбзэм и мызакъуэу, лъэпкъхэм, Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм я бзэхэм, я анэдэлъхубзэм мыхьэнэуэ иӏэм, ахэр хъумэн зэрыхуейм, ди къэралым беягъ иӏэм, щэнхабзэ беягъ иӏэм, ар и зы ӏыхьэ, ӏыхьэшхуэу зэрыщытыр, мис а псом теухуа си тхыгъэр. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, иджысту ар утыкум итхьэн хуей, жытӏэн хуей, сыт щыгъуи къэтӏэтын хуей ӏуэхугъуэщ, сыту жыпӏэмэ, лъэпкъ щэнхабзэхэр нэхъыбэху. Лъэпкъыбзэхэр нэхъыбэху, анэдэлъхубзэхэр нэхъ бейху, езы къэралри бей хъунущ. Ар псом хуэмыдэу Урысейм, лъэпкъыбэу зэхэт Урысейм и зы нэщэнэ нэхъыщхьэщ ар лъэпкъыбзэхэмкӏэ, лъэпкъ щэнхабзэмкӏэ бейуэ зэрыщытыр. День республики газетым и лэжьакӏуэ ди лъэпкъэгъу журналист Килбэ Светлани и тхыгъэм пашагъэ къихьащ зыхэта номинацэм. Апхуэдэ къабзэуи газет журналист Лыхь Тимури текӏуэныгъэр къилъэщащ хамэ къэрал щӏалэр адыгэ щӏэнхабзэм зэрыдихьэхыр къызыхэщ и лэжьыгъэмкӏэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, ар Японием и щэнхабзэм пэгъунэгъу хуэдэу къилъытэурэ ди адыгэ хабзэр апхуэдэу игъэува езым. Арати, абы дихьэхауэ ар къафэхэр зэригъащӏэу сыту, сэ сщӏэрэ, адыгэ фащэр зыщитӏагъэмэ фӏэфӏу ар щыслъагъум щыгъуэ, уэрей, сэ мыбы теухуауэ мы ищӏэхэм сытхэм кӏэлъыплъынущи, зы тхыгъэ згъэхьэзырынущ жысӏэри. Апхуэдэу сыбгъэдыхьа хъуа, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ видео трихахэм теухуауэ, езым жиӏахэм теухуауэ, мис апхуэдэу нэхъ гъэщӏэгъуэн зэрыхъуну къыхэсщыпыкӏри згъэхьэзыра хъуа. Журналист зэпеуэ иным къыщыгъэлъэгъуа хъуащ лъэпкъхэр зэрызришалӏэр икӏи къэрал ӏуэхухэр гъэзэщӏа зэрыхъур. Гъэфӏэж пшыхьыр ягъэдэхащ къэрал филармонием и уэрэдгъуохэм. Мамхэгъ Беллэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыр и кӏэм щынэскӏэ дэтхэнэ къулыкъуми къыщапщытэж зи лэжьыгъэ зэкӏэлъыкӏуэхэр, псэемыблэжу гуащӏэдэкӏым пэрытхэр. Апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр зэфӏихащ Къэрэшей-Шэрджэсым деж МВД-м и ветеранхэм я советми. Хьэбэз администрацэм и деж медалхэмрэ щытхъу тхылъхэмрэ зыхуэфащэхэм ӏэрылъхьэ хуащӏащ ветеранхэм я советым и председатель Пщымахуэ Алийрэ советым жыджэру хэт Жумай Анзоррэ. Апхуэдэу щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным хухэха медалыр иратащ Хьэбэз куейм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ. Узыншагъэр хъумэным хуэгъэза медалыр ӏэрылъхьэ хуащӏащ куей сымаджэщым и терапевт Урым Маридэ. Хэгъуэгум деж щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэм къыбгъэдэкӏыу щытхъу тхылъхэр хуагъэфэщащ сабий садхэм я гъэсакӏуэхэу Гуэгуш Фатимэрэ Жумай Асиятрэ. Мыр МВД-м и ветеранхэм я советым иужьрей илъэсым къызэригъэпэща ӏуэхугъуэщ икӏи гулъытэ хэха хуащӏ хабзэхъумэ органхэм щылажьэхэм я анэхэм, я шыпхъухэм, я щхьэгъусэхэм, ахэм я узыншагъэр зыхъумэхэм, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм псэемыблэжу пэрытхэм. Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием иджыблагъэ къыдигъэкӏащ 79, 91 лӏэщӏыгъуэхэм я Адыгей, Къэбэрдей, Шэрджэс, хамэ къэрал адыгэхэм я тхакӏуэхэм я зэхэт псалъалъэм и ещанэ томыр. Япэрейр 2021 гъэм, етӏуанэр 2022-м къыдагъэкӏащ икӏи илъэсиблым и кӏуэцӏкӏэ автор бжыгъэ елэжьащ. Абы ящыщщ ди хэкуэгъу филологие щӏэныгъэхэм я доктор Быкӏу Хъанджэрий. Сэ сыкъапщтэмэ, мыбы и хьэплӏанэр, абы статья итхэр, адыгэбзэрэ урысыбзэрэ тхакӏуэхэм ятхахэр, езыхэм я биографиер, я гъащӏэр, езым ятхар, езыхэм щхьэ ятхар, ар зы къэмынэ итщ. Мыхуэдэ мы томищ мэхъу алфавиткӏэ, томищ зы къыдэкӏыгъуэщ мыр. Адрейр дэ къыдэдгъэкӏыжар, мыр Адыгэ Академием дигъэкӏар. Мыхуэдэ къыдэкӏыгъуэ Ищхъэрэ Кавказым зы лъэпкъми яӏэкъым, лъэпкъ куэдми Урысей псом яӏэкъым. Журналистхэми, газетхэми, щӏэныгъэхутакӏуэ институтхэми, аспирантхэми, учебник зэхэзылъхьэхэми псоми къыщӏоупщӏэ мыр сэри сызэрыгушхуэщ къыздэлэжьахэр профессору, доктор наукэу тху, кандидат наукэу щы, а ир дызэгъусэу длэжьащ. Тхьэмахуэ кӏуам Хьэбэз и деж библиотекэмрэ щӏэнхабзэм и отделымрэ я лэжьакӏуэхэм зэдащӏа ӏуэхугъуэмкӏэ зэхуащӏыжащ егъэджакӏуэмрэ гъэсакӏуэмрэ я илъэсыр. Ар теухуауэ щытащ областной еджапӏэ-интернатым и унафэщӏу илъэс 90-м щӏигъукӏэ псэемыблэжу лэжьа, цӏыхубэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ отличник, РСФСР-м щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Лэтокъуэ Гуащнагъуэ Дэлу и пхъум и фэеплъым. Зэӏущӏэр зэрекӏуэкӏам теухуа теплъэгъуэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ жаӏэ щхьэкӏэ ди хэгъуэгум ис лъэпкъыу хъуам зэдайуэ, псоми зэхуэдэу фӏыуэ ялъагъуу, езыми зыри зэхэгъэж имыщӏу, анэм хуэдэу псоми ящхьэщыта ӏэщӏагъэлӏ гъуэзэджэт Лэтокъуэ Гуащнагъуэ. Ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ къребжэкӏ мы еджапӏэм къыщӏигъэкӏахэм къахэкӏахэм я цӏэхэр. профессору Бэчыжь Лейла, Акъбащ Борис, Мацӏэ Константин, Хъубий Къайсын, Гуэгуш Мухьэмэд, филологием и доктор Бакӏуу Хъанджэрий, усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Алий, журналист цӏэрыӏуэ Щакӏуэ Мусэлий, инженер Кхъуэнэ Алий, къэрал, политикэ, жылагъуэ ӏуэхущӏэ Аргун Олег, ди республикэм и ӏэтащхьэу щыта Бадыев Мустэфа, накъырапщэ цӏэрыӏуэ Жамырзэ Ӏэдэм, макъамэус Тэмазэ Лидэ, академик Темыр Умар, Темыр Сулътӏан, еджагъэшхуэ Темыр Рае, еджагъэшхуэ тхакӏуэ Мыжей Мишэ, Къэрал Думэм и депутату щыта Акбаев Азрет, егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Мамхэгъ Владимир, сурэтыщӏ Къардэн Мухьэдин, абазэ усакӏуэ Мыхъцы Чэрим, егъэджакӏуэ емызэшыж Хъупсырокъуэ Нухь, дохутырхэу Къардэн Зуридэ, Дэбагъуэ Ася, полицэм и подполковник Нашэхэ Марэ, адвокат цӏэрыӏуэ Аргун Ася, спортымкӏэ СССР-м и мастерхэу Сидакъ Уэсмэн, Къардэн Мухьэдин, Сидакъ Аслъэн сымэ, нэгъуэщӏ куэд дыдэри. Гуащэнагъуэ апхуэдизу фӏыуэ лажьэти, и ӏэнатӏэр нэхъ ин ящӏу жари, ГорОНО жыхуаӏэм и унафэщӏу ягъэкӏуа. Еуэри, ди жагъуэ хъуа зэрышколу ди жагъуэ хъуа. Итӏанэ мазищ нэхъ темыкӏыу Гуащэнагъуэ къэкӏуэжа. Зы къэмынэ зэрыеджапӏэу сабий щӏэсхэр зы къэмынэ линейкэ жыхуаӏэм хуэдэу дагъэуври, къыджиӏар ара урысыбзэкӏэ, Ребятки, я не могу без вас, жери. Ар дыгуоуэ, ӏэгу деуэу, апхуэдэу дыгуфӏэу къедгъэблэгъэжауэ щыта. И цӏэр а еджапӏэм фӏащыжа, ар си гуапэ хъуа зы щӏыпӏэм къыщымынауэ. Абы куэд дыдэ хилъхьа. Фӏыщӏэу иӏэр мы ди республикэм ис цӏыхухэм зыкъаӏэтыным, егъэджэным апхуэдэ заслугэ зиӏэ сэ сыгупсысэри куэд етӏуанэ слъэгъуакъым. Къуажэхэм кърашу сэ сыщеджэм с пятого класса дыщеджэри, зэхуашэсам урысыбзи дымыцӏыхуу, хъарзыну, къуажэхэм ахуэдэ учитель езыгъэджэнышхуи щымыӏэу, езым а коллектив зэхуишэсар учителю, школым нэхъыфӏ дыдэу апщыгъуэм девятая школэрат городым дэтри, ахэм я зыгуэрэхэр ди дей къыщыкӏуэкӏэ яхуэхьтэкъым а уровеньыр. Ахуэдэу учитель коллективыфӏ зэхуишэсати. Атӏанэ еджэным пэмыщӏу хуабжьу ди уровень культуры къиӏэтыну, уэ къафэхэри диӏэт, уэ пшынэ еуэхэри, музыкальный коллектив, духовой оркестр, клуб интернациональной дружбы, Малая Третьяковская галерея, жеуэ картинные, ну, репродукции, конечно, картинная галерея куэд къытхилъхьа. Я егъэджакӏуэ унафэщӏым къахуигъэна гукъэкӏыжхэр къыжаӏэжащ Аргун Олег, СССР-м спортымкӏэ и мастерхэу Адэмокъуэ Альберт, Сидакъ Аслъэн сымэ, нэгъуэщӏхэми. Еджапӏэ къызэрымыкӏуэм и тхыдэр зэхуэхьэсыжынымкӏэ сэбэп хуабжь пшыхьым къыхуэхъуащ республикэ библиотекэм и библиограф Шэрджэс Дахэ. Сурэт, видео, тхыгъэ зэхуэмыдэ куэдхэмкӏэ зэфӏагъэувэжат егъэджакӏуэ емызэшыжым и гъащӏэ гъуэгури, зауэ нэужь лъэхъэнэ гугъухэм адэ-анэ зимыӏэж сабийхэр куэд абы къыхэкӏыу икӏи щеджэу, икӏи щыпсэуу интернат 1703 гъэм къызэӏуахар хуабжьу щӏэгъэкъуэнышхуэ хъуат. Япэрей директору трагъэхьат фронтым зауэлӏ хахуэу къикӏыжа Храчев Хьэмид. Илъэсихкӏэ ар тетауэ Храчевым къыкӏэлъыкӏуат тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Кхъуэхъу Цуцэ, Цуцэ иужь, 1742 гъэм Дэтокъуэ Гуащэнагъуэ директору щагъэувар икӏи унафэщӏыныр ирихьэкӏащ псэемыблэжу илъэс тӏощӏрэ щырэкӏэ. Жьакуэ Хъубийхэ япхъу Гуащэнагъуэ Черкесскэ педучилищэр Къэбэрдей-Балъкъэрым иужькӏэ университет хъужа пединститутыр къиуха нэужь, И гъащӏэ псор цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным триухуат. Щӏакхъуэ ӏыхьэ карточкэкӏэ яту къыщӏэзыдза интернатым и цӏэр Совет Союз псом къыщацӏыху цӏыху цӏэрыӏуэхэр къыздекӏуалӏэ еджапӏэ зыщӏын зыхузэфӏэкӏа Дэтокъуэ Гуащэнагъуэ и бынхэми цӏыху еджа къахэкӏащ. Гукъэкӏыж пшыхьым щыӏащ Гуащэнагъуэ и пхъуитӏри, Раерэ Аннэрэ, и пхъурылъху Мурат жэуэ. Камов Мурат нобэ уней еджапӏэм и унафэщӏщ, И анэшхуэм и ӏэщӏагъэ гъуэгу дыдэм тету а ӏуэхум толажьэр. Аращ атӏэ дунейм и фӏыгъуэ нэхъыщхьэу къалъытэр, лъэхъэнэхэр зэпызыщӏэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гущӏэгъумрэ фӏы щӏэнымрэ здытепщэ псапащӏэ акцэхэр хэгъуэгум и деж къыщызэрагъэпэщ гъэм и кӏыхьагъым. Ауэ илъэсыщӏэм ехъулӏэу абы я бжыгъэм къыхохъуэр. Илъэс зыбжанэ хъуауэ Хьэбэз куейм щекӏуэкӏ сабийхэм яхуэгъэза акцэр ноби зэпыуакъым. Ди тезых гупри хэплъащ абы игъэхьэзыра илъэсыщӏэ саугъэтхэм. Илъэсыщӏэ ӏуэхугъуэхэм жыджэру хэтыну, псей цӏыкӏур къафыхьыну зи узыншагъэкӏэ лъэкӏыныгъэ зимыӏэ сабийхэм яхуэгъэза псапащӏэ акцэр илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, къызэрагъэпэщауэ щытащ хьэбэздэсхэу Жумай Оксанэрэ Гачияевэ Земэрэ. Ар апхуэдизкӏэ цӏыхухэм я гум хыхьащи, ноби зэпымыуауэ я ӏэкӏэ илъэсыщӏэ теплъэ хьэпшыпхэр къагъэщӏ. Зи ӏэпкълъэпкъ хуимыт сабийхэр, акӏэ школым мыкӏуэфхэр, псей цӏыкӏум еплъыну и гур къыдэжу, ауэ мыкӏуэфхэм мис ахуэдэу дэ догъэгуфӏэ, дахуокӏуэ. Я нэ цӏыкӏхэр къижу пэжу жысӏэнщи, езыхэри къыдожьэ, къыдэсащи. Зы илъэскъым, илъэс бжыгъэ хъуа. Мы акцэр зэредгъэкӏуэкӏри, хуабжьу дэри илъэсыщӏэр къос жо дыхуэпабгъэу, дазэрыхуэкӏуэнуми дыпылъу, езыхэр щыгъэтыжауэ дэ дырогуфӏэ. Аращи, мис мыпхуэдэу игрушкэ цӏыкӏухэр дощӏ, псейм ехьэлӏауэ ахэр пыплъхьэми, ягу ирихьу ящтэхэ, яфӏэфӏу ящтэхэ. Абы Къыщӏэкӏар уасэ, мис мыр и уасэ жэуи жытӏэкъым. Щхьэж езым и псэ къищтэ уасэмкӏэ зыӏэрегъыхьэ. А абы къыщӏэкӏамкӏэ коробкэ дахэ цӏыкӏу гуэрым нэгъуэщӏхэм зэрыдолъхьэжри, ӏэфӏыгъэкӏэми нэгъуэщӏми сабийм нэхъ ишхыну, нэхъ игу къыдэжу, нэхъ зыфӏэфӏын жыхуэтӏэр зэрыдолъхьэжри, дахуокӏуэ зы махуэ хэха диӏэу. Хьэбэз куейм и деж мы псапащӏэ ӏуэхугъуэм къызэщӏиубыдэ сабийхэм я бжыгъэр тӏощӏым фӏыуэ щхьэдох икӏи дэтхэнэ зыри илъэсыщӏэм техуэу зэрагъэгуфӏэным, я гум зэрынэсыным пылъхэщ. Саугъэтхэр гъэхьэзырыныр тхьэмахуэ етӏуанэ хъуауэ йокӏуэкӏ, иужьрейуэ къахуэнахэм кӏэ ирату аращ. Нобэ Земэ къыдэӏэпыкъур и пщащэ цӏыкӏу Асиянэщ. Мыр и щхьэм тетлъхьэныра, мыр и лъащӏэм мис мыпхуэдэу щӏэтлъхьэныра. Дгъэхьэзыра иужь игрушкэ цӏыкӏухэр идгъапщӏэу щӏыдодзэ. Мис мыр хэслъхьамэ нэхъ дахэ хъуну пӏэрэ джоуэ жыхуэпӏэр дощӏ. Дигу ирихь нэгъуэщӏ цӏыкӏхэри догъалъхьэ. Мы ӏуэхугъуэм зыри гугъу хэлъкъым, уигу къихауэ убгъэдыхьэн хуей къудейщ, жеӏэр къызэгъэпэщакӏуэм. Къэбгъэсэбэп хъу пкъыгъуэхэм я бжыгъэри гъунэншэщ. Екӏуу зэхагъэзагъэ тхылъымпӏэ ӏув зэмыфэгъухэр, щыгъэхэр, уагъэхэр, илъэсыщӏэ цӏуугъэнэхэр, щӏыуэпсым къарит куэди я ӏэрыкӏхэм и деж къыщагъэсэбэп. Ткӏуаткӏуэ гъэплъамкӏэ зэзэгъыу зэкӏэрашхэри, саугъэт цӏыкӏур псынщӏэ дыдэу хьэзыр мэхъу. Пыпщӏэнумэ, нэхъ хьэлъэ къехъуэкӏыну, ауэ псей щӏагъым щӏэбгъэтмэ, нэхъ екӏу, нэхъ дахэ цӏыкӏу хъуну жызоӏэ. Хьэзыр хъуа илъэсыщӏэ хьэпшыпхэр анэм и нэӏэм щӏэту псей цӏыкӏум фӏегъэзагъэр Асиянэ, узыншагъэрэ гукъыдэжкӏэрэ псоми яхуэхъуахъуэу. Ирилъагъу илъэс мин дызэрыхъуа, ауэ нэхъыбэжкӏэ дыщыгугъ мыӏакӏуэм илъэсыщӏэр хъуну цӏыхум ар тхурехъу, дыгъэр хуиту къепсу, ди ӏэр тфӏэфӏу нэсу илъэсыщӏэр хъуну псоми дегъэхъуэхъу. Нобэ къызэӏудох къуэдей акциер. Зы къанэкъым. Иджы къалъагъумэ, къытхуэкӏуэн щӏадзэну икӏи дащогугъ. Псапащӏэ акцэм и кӏэухыу илъэсыщӏэр къихьэным и пэ махуэм абы и къызэгъэпэщакӏуэхэр еблэгъэнущ сабий къапэплъэхэм я деж. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыщӏэм узэрыпежьэщ зэрепхьэкӏыр, жаӏэр. Арагъэнщ дэтхэнэри ар къегъэблэгъэным гупсысэ хэлъу щӏыбгъэдыхьэр. Гъэщӏэгъуэну гъэпса хъуащ Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэу Хьэбэз дэт лицейм и илъэсыщӏэ пежьэ махуэхэри. Зэгъусэу дыкӏэлъывгъэплъ ар зэрекӏуэкӏым. Илъэсыщӏэ шыпсэ. Аращ уи гум къэкӏыр бжэщхьэӏум укъызэребакъуэу. Гъэ икӏым и фэеплъу гум къинэжын сурэтхэр здытрах плӏанэпэхэр ягъэхьэзыращ лицейм и еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ. Мы ӏуэхугъуэр илъэс зыбжанэ хъуауэ къадокӏуэкӏ, хэт ейр нэхъ дахэ хъуами зэпеуэхэу. Ауэ текӏуэныгъэр нэхъыщхьэкъым, псом япэр я ӏэкӏэ къагъэщӏа теплъэгъуэ телъыджэхэм дэтхэнэми и гум къыщигъэуш махуэщӏыращ. ӏуплъапӏэр епщыкӏузанэ классхэм къалъысащи, щхьэнтэ пӏырыпӏхэр зэрылъ хъыринэр щабэу йощӏэр, псей цӏыкӏури мафӏэу зэщӏолыдэр, гупсысэ дахэхэр дэтхэнэми къыхуигъэушу. Гъэ къэскӏэ упоплъэ илъэсыщӏэм, зыгуэрэ щӏэрыпсу ухуей, зыгуэрэ дахэу ухуейщи, зыхудогъэхьэзыр сэ цӏыкӏурэ. Нэхъ гъэщӏэгъуэну зэрыхъуным хуэдэу. Классхэкӏэ дызэпеуэурэ догъэдахэ. Теплъэ хэха иӏэ хъуащ епщӏанэ классым ейми. Мыбдеж псейхэр езыхэм я ӏэкӏэ къагъэщӏащ адэ-анэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ я дэӏэпыкъуэгъуу. Класс къэс щхьэхуэу ягъэхьэзыра плӏанэпэм деж ныбжьыщӏэхэм сурэт гъэщӏэгъуэнхэр щытрах, зыгъэпсэхугъуэ дакъикъэхэм зэхуэзэурэ щызэдэуэршэрхэ. Гупсысэ зэхэдзэкӏэ къэгъэщӏа хъуащ ебгъуанэ классым ейри. Урокхэр диӏа нэужьэ псори дыкъанэри дызэдэӏэпыкъуурэ, щӏалэ цӏыкӏухэр и щхьэм фӏэтлъэну ӏэ хуеймэ, ахэмкӏэ къыддэӏэпыкъуурэ, и щӏагъым фӏэтлъэнухэр зэкӏэрыдгъапщӏэмэ, дахэ цӏыкӏуу зэрытщӏынум дыпылъурэ дгъэдэха. Дэ уэсистей къызэресам псоми Новый годыр къызэрысыр къыдгурыӏуэу, илъэсыщӏэ къызэрихьэр къыдгурыӏуэу, нэхъ гъэщӏэгъуэн зэрытщӏынум дыпылъащ. Я классанэр я гъусэу зыгъэпсэхугъуэ дакъикъэхэр ирахьэкӏ еянэ классым хэсхэм, илъэсыщӏэр зэрырахьэкӏыным, зыхунэсынухэм иропсалъэр, фэеплъ сурэтхэр зытраххэр, дэтхэнэ зыми и гум илъри зыщӏэхъуэпсри дахагъэщ, ар къызэриӏуатэри илъэсыщӏэ хъуэхъущ. Си хэкуэгъухэм сахъуэхъуну сыхуейщ илъэсыщӏэ къихьэмкӏэ. Алыхьым фызыхуей псори къыфщӏигъахъуэ. Фи насыпри куэду, фи узыншагъэри быдэу, псори фиӏэу, илъэс куэд Тхьэм фигъэгъащӏэ. Егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ я гъэр ӏуэхуфӏхэмкӏэ гъэнщӏауэ екӏуэкӏащ, лицейми абы къыхуихьащ ехъулӏэныгъэшхуэхэр. Хьэку ӏэрыщӏхэм я мафӏэм зрагъэууэ ахэм нобэ ягъэув къыкӏэлъыкӏуэным зэрыхэбэкъуэну мурад дахэхэмрэ ахэм зэрыхунэсын ӏэмалхэмрэ. Къэкӏуэну илъэсыр илъэс унагъуэм и илъэсу хъыбар къэӏуащи, сэ сехъуэхъуну сыхуей. Ди сабийхэр унагъуэ къокӏри къокӏуэхэ, дэри унагъуэ псоми диӏэщ. Щхьэж и унагъуэ бэрэчэт илъу, зэгурыӏуэныгъэ, узыншагъэ илъыну сехъуэхъуну сыхуей псоми. Абы къинэмыщӏауэ, псом япэр дунейр мамыру щытыну сыхуей. Шыпсэм хэту и кӏэм нос иджыри зы илъэс. Ар гъэикӏым и кӏэух къудейкъым, атӏэ къэкӏуэным и щӏэдзапӏэщ, дэтхэнэми абы ирепх и гугъэ нэхъ ин дыдэхэр. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск дэт филармонием и унэм щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и Вагъуэбэ ансамблымрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и Джэрпэджэжымрэ я зэщӏыгъу пшыхь. Адыгэ макъамэхэр ӏэмэпсымэ зэхуэмыдэхэм къызыдрагъэкӏ концертым щыӏащ ди тезых гупыр. Филармонием и унэм къыщызэхуос адыгэ макъамэр зи гурыхь цӏыхубэр. Псори темыпыӏэу поплъэ хэгъуэгуитӏым я лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм я ансамблхэм утыку кърахьэну зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм. Пшыхьыр зэдгъэпэщыну мурад езы сабийхэра зыщӏар. Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏи адыгей лъэныкъуэмкӏи езыхэм яхуэфэщэну ныбжькӏи къатехуэу, ящӏэхэри зэтехуэу сабий гуп щыӏэхэти, езыхэр зэроцӏыху, зэролъагъу, зэдотхэ, зэдопсалъэ. Зэгъусэу дывгъэщӏ жари езыхэм мурад ящӏати, сабийхэм жаӏэр къадэтмыщту хъунутэкъыми, ара. Ащыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асиятрэ я нэӏэм щӏэт Вагъуэбэ ансамблым яшэщӏ шыкӏэпшынэм и бзэпс башыр. Пхъэтӏаркъым и макъ зэпэджэжым къыщӏыгъуу ӏэпэпшынэри адыгэ пшынэри къоӏу. Зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм и етӏуанэ ӏыхьэм хэт гупыр Къэбэрдейм къикӏащ. Джэрпэджэж гупыр зи нэӏэм щӏэтыр Хъалилхэ Булатрэ Къуэдзокъуэ Тимуррэщ. Зэманыр кӏуэхукӏэрэ куэдрэ зихъуауэ щытащ и составым и зэхэтыкӏэри. Аращи, иджыпсту составыр нэгъуэщӏ хъуауэ щытщ. Ди концертыр, концертхэри куэд, концерт куэди ттауэ щытакъым. Репетировать дэтщӏ местэхэр езыхэм Налшык къалэ студие диӏэщи, абдеж дызэхуэсурэ тхьэмахуэм тӏощэ дызэхуэсурэ репетировать дощӏ. Макъамэщӏэхэр зэпкърыдох, макъамэжьхэр къыдопщытэж. Пащты Гупсэ зи пашэ Джэрпэджэж гупым къагъэӏэрыхуэ музыкальнэ ӏэмэпсымэхэр лъэпкъ зэхуэмыдэхэм яйщ. Ягъэзащӏэ уэрэдхэри тхыдэ жыжьэм гупсысэкӏэ узыгъэкуэшыж адыгэхэр зыпхыкӏа къэхъукъащӏэхэр нэгум къыщӏэзыгъэхьэжхэщ. Къэбэрдей щӏалэуэ зи гъащӏэр мащӏэхэр къасфэгъэкӏуэ мыгъуи. Къэбэрдей щӏалэуэ зи гъащӏэр мащӏэхэр къасфэгъэкӏуэ мыгъуи. Щӏэблэщӏэм гуихакӏэ ихъумэ, уеблэмэ игъэщӏэращӏэрэ иджырей зэманым нэхъ екӏуу игъэтӏэса ищӏа макъамэхэр къекӏуэлӏахэм ягу ирихьащ. Щӏэмрэ жьымрэ зэхэухуэнауэ къыщыхьа, вагъуэбэмрэ джэрпэджэжымрэ зы утыку здызэхъуэжа, зы тхыдэм теӏэбэжа, зы щӏэнхабзэм зэрихьэлӏа ныбжьыщӏэхэм я пшыхьыр ӏэгуауэшхуэкӏэ яӏэтащ цӏыхубэм. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъыпэплъэ зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм пытщэжынущ Илъэсыщӏэ пщэдджыжь программэмкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфапщэу щытынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрихым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏ иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градусипщӏым, жэщым градусиплӏ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏущкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ плӏым нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр плӏым тетынущ.